ka mi suuli he. Kono ane petit an mi annditi maggol. Mi annditi maggol. Tawi non ko mi woni Blende. Mi woni Blende. Blende. Ko mbo annduɗaa min? E fi hakkilini kam ban gonda ka. Kono wawɗaa ko? Ah, sikkata mi wulata. Ah, ko to wawɗaa? Anda sikkata mi. Dal gonda da. Ala sikkuɗo ko fottata ko e Ah, jooni ñaaman jooni. Jooni ñaaman jooni. Ñaaman jooni. Min ko min menata Blende to. Anda feeti to. Min ta sila hajata ko wattane. An jak sila hajata. Ari sula ɗum perdu kunta. Nani. An sikka mi lan suline. Feeti a sikka mi annditaali ma. Mi wonna traitinaade. Wallahi. Ah, ne petit traitini ke hoore mon tan quoi. Ɗum ko haaju mon non taw. Min ɗum ko petit affaire an non. On onon ko petit fof mi anndi to, kono mi alaa taw fof. Min ko mi menta Blende goy, mi sula goy. Kono happo lan petit, onon ɗo ne. Eh. Ay, jippaade. Ah, jippee ɗon taw. Lan faalanoo ɗo, lan mari ɗo ko henndoto ɗon. Min? Na mawɓe marɓe ganndal. Ko naatana? Ii, naatana, ko jam tun. Yo, ala lan hawji, lan habbani ka duɗal lega. Ton kadi mi yahata. Jooni wontiren ka ɗowdi ɗa, haw. Ɗo fof ko ɗowdi. Wontiren ɗa, wontiren ɗa. Nani? Yo. Naam, bismillah. Ko yo jonna mbuɗɗi. Na? Ko yo jonna mbuɗɗi. Mbuɗɗi? On jonnay lan e doy, ka on jonnay lan e gere, ka on jonnay lan hara jamaanu mawɗo. Mi lanndi ma mbuuɗi, honɗo e mbuuɗi? Eh! Onon ɗo waawi ƴettude jiwo e 18 heures. Waalon han e 12 heures. Artiron mo han takko ko maɓɓe. Innon on yiltoto yaaron non tun. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi. A'udhu billahi. On jonnay lan mbuɗɗin ka on jonnay. Abbi hey. On jonnay lan mbuɗɗin ka on jonnay. Mi yiɗa sama kala. Ɗe waawi waalaade iwi hanki han e o leer ɗo. Ronkon lan jonno ko halduɗen kon. Hey. Awa 300 000 ji ɗin ko junngo am. Omo mille? 300 000 ji ɗin. On jonnay lan. Min ay honko, eyo. Awa si kon bandi. Si kon bandi on tawa miɗo ɓuri on bandiyaagal. Na ko waɗeno ɗo la. Wi astaghfirullah. Wi astaghfirullah. Ko jogiɗa lan ɗo ko haram. On jonnay lan ka on jonnay lan. On jaaraama de. Eyo, iyo. Salamu aleykum. E jaka julɓe no woodi e waɗi. Allahu akbar. Ko ɓe mawɓe duwa lan mbuɗi, mi wooli fii miɗo faala, ɓe faala waɗde lan bandiya. Eh. Awa, hoyintani ɓe to, sa seerini e mawɓe, mi annata ko no seerirɗa ɓe. Ya Allah. Min anndaama ko bien sûr, mais acci. Ya Allah. Si mi acciti ɗo. Ya Allah. Si mi acciti ɗo, mi anndaaki mbuuɗi ɗin. Maa si fof sottoy laalaga mi dekkira wa bare. Iwi hanki e 18 heures, min e ɓe meɗen wondi ko hôtel. Ko leer on boni, na e 12 heures. Ɓe artira lan hanko amen no ɓe ronka jonde ko men waddi kon. Hara ɓe sikkude hara ko on. Walle lan fii Allah. Hakkunde mon e Allah. On wuuri, on maayay, ko non woniri. Eh? To landu si ko non woniri, ɓayna mi, miɗo darani on 300 000 ɗon. Haa jange fenaande e goɗɗo. 300 000. Ko goonga. Hay mais sango no ɓuri 300 000. Wawata tooñude ɓe mawɓe. Ɗo e ɗum non na haala ƴuuɗuko. Menen ma ɗum men feƴƴa men accita on. Walle oya hen ɗo buɗɗi moy. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mawɓe si ɗo fewno. Ka ko pawɓe. Wa ala amazan. Eh! Ko pawɓe. Subhanallah. Ɗum woni ko mi faala. Subhanallah. Beebineeɓe. Subhanallah. Mawɓe. Mi faala yo beebinɓe. Ɓorteɓe. Portee ɓe han ɓe heddodo e fétiche on. Jaaraama taw. On jaaraama. Voilà, on faalaama non yeeyo. Abbo lan jiwo, hey, jiwo. Mini on beebinɓe. Beebineeɓe. Accite o. Beebineeɓe. Oɗon anndi mi. Accite ko funango, hey. Mawɓe yo. Accay goy. Mawɓe accite ko funango. Ɓe wonire. Abbe tun, abbe tun, abbe tun. Na en sifondiray. Na ko 300 000 o mi duwa mo. O ƴawa ka moto mi jonnoya mo. Ɗum senndaali. Ɗum ko ɗo, ɗo ɗum wona yoɓeede. Mi wi'i, na mbuuɗi o faala ko o ñaama. Wondiri Allah, mi jonnay mo ɗi. Kono so o ñaamii ɗi, so o ñaamii ɗi, mi okkii mo yontere. Hakkunde Allah, so tooñii lan fii sabilillahi, jonnira mo ɗi fii sabilillahi. Banndiraawo, ɗa woni mi wi'i, min, so faala hay ko sagata gooto immine lan ɗo mi yaade mo jonnay mo ɗi. Mi wi'i, jonnay mo mbuuɗi. O anndaa min ko mi hombo. O jiwo mi taw mo no darii. Ye, so woni ɗum ɗon non mi lancay hunnduko mon ko. No wawi fende hoore am. Accu sikondire. Wawi fende hoore am. Accu sikondire. Wawi fende hoore am. Accu sikondire. Min no wawi fende hoore am. Accu sikondire. Ay, te mbuuɗi ma de, abbo. Min ni o, mi taw o no darii. O wi'i lan baaba naɓoree lan ko ley ɗon woni yaade. O wi'i ko ley misiide woni yaade. Min ko yeeso ley misiide woni yaade. O wi'i naɓoree lan fii Allah. Mi ɗaɓɓi ɗo taxi mum ko naɓoran mi amen. Min ni ƴeew may baaba. Min ƴeewi han ɗo. Ɓay min yewtii ɗo. O wi'i lan baaba, ko on taalibaaɓe, min ni ko mi taalibaaɗo. On faami? O wi'i awa, seene ɗo mi yewtan ɗo lan mari ko mi yewtan on. Min ni bisimilla. Mi ari ɗo mi wi'i mo ko honno. O wi'i lan, wo ko mi jonno mo mbuuɗi ɗi. Min ni mbuuɗi honni? Haala mon kan no wonde e ƴiyal. Min ni ko mbuuɗi honni? O wi'i lan wo ko mi yehi mi wonde. La mari goreeɓe tato. Min miɗo waawi tooñude. La mari goreeɓe tato. Miɗo waawi tooñude. Mi imaamujo, mi imaamujo hooloraaɗo misiide. La mari, la rewɓe jombi nayo. Ko onon woni imaamu langoy, ko onon. Yaw may ba, na mbuuɗi, na 300 mi wiɗa. Mi hettay ɗi. Kono ngal dude. Ko mo hooliɗaa ɗo may mi jonne. Mi wi'i. Sa yetta jalambe nan, si ɓe yoɓaali. Mi wi'i. Jiwon mbuuɗi ta. Sa faala yaw may baba, he. Baba, he, ko mbuuɗi. Min la mari ko ñaame. Min koy miɗo hooli haala ɓe. Min so torino la fii Allah wota nabijo. Wannana mo ɓurɗi. Feti, mi wutay. Ɓay tun a wi'i ko mbuuɗi fa Allah. Sa ñaami ɗi min kadi mi okkii ma yontere. A yiyay résultat majji. No woni wo? Ƴeew. Ko yangi ya. Sa faala ɓe tato kala mani. Ko yangi ya. Nani Ceerno Aliou? Yaw inna min ni, inna baabe makko wi'i o jonne 300 000 adda. Inna o jonne 500 000 adda. Yaw inna Ceerno Aliou yo jonne 300 000 adda. Hakkunde mon onon ɗo, ko onon men faala yo yaltin mbuuɗi. Ko onon yaltinta mbuuɗi mawɓe. Ene o yirla wa mawɗo dugula. Na men innaali on ɗum. Ɗon anndimmi. Min anndaa. Ɗon anndi ko mi hombo? Min anndaa ko hombo. Ɗon anndaa la ko. Mi annday mbuuɗi anndi gaa yo mi wurto. Ko min ɓe nanta Ceerno Aliou ko ley misiide. Ɓe hette mbuuɗi maɓɓe. Mi wi'i, ko min ɓe wiyata Ceerno Aliou ley misiide. Menen men. Na ɗum men anndi, na ɗum men lanndi. Ko mbuuɗi ɗin men lanndi. Alaa iwde ɗo ko hettaali mbuuɗi. Na mbuuɗi o faala, ko ɗum. Mawɓe o neeɓini men ɗo toon nago ittine fiyala itton men. Waɗa onon min nange no soti. Allahu akbar. Hakkunde Allah. Non, ça fait, mi anndaa wo, mi anndaa wo, ça fait, mi anndaa ko honɗum mi waɗay ma. Min hiɗon anndi ko honɗum waɗi ñande fini weeti wo, ko nde ñande mi ɓurata weltaade. E fama ɓe ɗon welanmi. Hakkunde ni Allah, hiɗon welalan. Hay mi kono mi yiyata yeeso am. Si on annduno ko haa kam mi hiɗi on. He, on potitotaako lan. Awa hannde a ɗon anndi ko mi waɗi si yiɗaama. Honɗum waɗi ɗon mum? Anndi duusu interne no nder ɗon. Miɗo piyande mo punition. Ko o naati ko nder chambre ɗon. Mi soki duusu, o wi'i mi saabi on majji. Mi soki baaba chambre, o minni chambre on majji. O dogi, faala yaade hunko, o ami ɗon on fow. O fokkita ka toilette o tawa baafal ngal, o fokkita yaltugol tawa baafal ngal. Affaire on ko ɗo waɗa. Affaire on ko ɗo waɗa, bimbi fof himo mawlu. Awa hannde himo lammi ɓuri ko o lammi.